Halangan tuh orang oh, ada ya. Mobil panjang tengah. Belum pengaruhin kan? Perintah. Ya perintahnya banyak. 20 liter sekaligus. Mang, para mang, bau tuh knalpot Yang direkam kurang. Matahari. Oh iya, sip. Jos. Oke, lanjut. Putar giling. Kita ngambil apa ini rencananya? Kita akan mengambil BBM ya. Untuk keperluan fogging ya nanti. BBM subsidi. BBM bersubsidi dari Jenderal Jenderal Habil. Pencairan 10M. Makasih. Makasih. Makasih.